Еңеу көне. Кояш балкый бер битеңдә моңһау ай һаман. Бер күдеңдән шатлык нуры һибелә, бер күдеңдән һаман яшь тама. Һаумыһыгыз, хөрмәтле тамашачылар, һаумыһыгыз, хөрмәтле уенчылар. Алтын тирмә тапшыруы бүген Олы байрам, бөйек еңеу көненә арнала. Һәм мин Вадим Лаврентьев һеҙҙе ихлас сәләмләйем. Бөйек ватан һуғышында еңеүгә 76 йыл. Ура! Тип өндәшәбеҙ һеҙгә, хөрмәтле тамашасылар. Ошай ҡанлы бөгөн без студияға хөрмәтле ҡунаҡтарҙы саҡырҙыҡ. Әйҙәгеҙ, улар менән танышып үтәйек. Бүздәктән Зөлфия Латыпова, һаумыһығыҙ. Ихлас сәләмләйбеҙ һеҙҙе. Башҡортостандың халыҡ шағиры, журналист, публицист һәм Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Хәсән Назар, һаумыһығыҙ. Архангелдан Нәсия Йосупова, һаумыһығыҙ, һеҙҙе лә ихлас сәләмләйбеҙ. Иглиндан Сәфиулла Айытҡолов, һаумыһығыҙ. Миякәнән Нәбирә Фәхриддинова, һеҙҙе лә ихлас сәләмләйбеҙ. Һәм дәүләт йылышы ҡоролтай депутаты Республика ветерандары советы рәйесе Валерий Шәрипов, һаумыһығыҙ. Мин Бүздәк районы Кәпей-Ҡобау ауылында туып үстем. Әлеге ваҡытта Хатмулла Солтанов исемендәге ғомум белем биреү мәктәбенең татар теле һәм әҙәбиәте уҡытыусысы булып эшләйем. Рәхмәт, Хәсән ағай, һеҙҙе беләбеҙ. Һеҙҙең арыуығыҙ кем икән? Өфөлә йәшәйендә сығышым менән Зиянчура районынан арауым үҫәргән, араным туҡ-һаба, ҡошом торна, ағасым миләш. Бик мәслихәт, ҙур рәхмәт. Нәсия апай, һеҙгә һүҙ. Мин Архангелия районынан Табын ырыуы ҡыҙымын, Рәсәй Федерацияһының мәғариф алдынғыһымын, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусыһымын, Архангелия районының почетлы гражданы. Афарин. Сайфулла ағай, әйҙәгеҙ, һеҙҙең менән яҡындан танышайыҡ. Мин элекке Матрай районы, Баймаҡ белән Хәйбулла араһында бәләкәй генә район булған, хәҙер ул юҡ. Хәҙер 70 йыл Иглин районында йәшәйбеҙ. Бөгөүне бөтөргәс по направлению килеп эләктек. Шулай балалар үҫәләр, нитәләр. Ырыуым үҫәргән тип әйтәләр инде. Айытҡолов фамилияларын туңҡай тип йөрөтәләр. Йәнә байларға эшләгәннәр, наверное, шулай булып сығалар инде. Хәҙер мин Иглинала пенсияламын. Район советы председателе булып 26 йыл эшләйем. Иглин районның почетный гражданины булып торам. Ҙур рәхмәт. Таныштыҡ һеҙҙең менән дә. Мин Миякә районының ветерандар советы рәйесемен. 11 йыл инде был эштә. Эшем буйынса күберәк мәғариф өлкәһендә эшләнем. Уҡытыусы ла булып, мәғариф бүлегендә лә 40 йыллап тирәсе. Туған районым Ауырғазы, Өршәк буйы башҡортомон, Мәңле ырыуынан. Рәхмәт. Мин шәһәр баласы. Уфада туып үскәнмен. Моторлар заводында эшләдем, башка хөкүмәт эшендә эшләдем. 2008 йылда мин Совет районы ветераннары председателе булып эшли башладым. 2015 йылда мине Республика Советы рәисе итеп тәғәйенләделәр. Безнең 70 районда советларыбыз бар. Алар белән бергә ветераннар белән эшләйбез. Рәхмәт. Уйынсылар, ҡатнашыусылар менән яҡындан таныштыҡ. Уйынды башлайбыҙ. Башҡортостандың фашизмды еңеүгә индергән өлөшө ҙур. Һуғыш барышында беҙҙең республиканан бөтәһе 4 уҡсылар дивизияһы һәм 1 уҡсылар бригадаһы, 3 артиллерия һәм 6 миномет полкы, башҡа хәрби частар китә. 74-76 кавалерия дивизиялары һуғыштың тәүге көндәрендә үк яуға инә. Һорау, 1941-45 йылдарда СССР ҡораллы көстәре рәтендә БАССРдан яҡынса нисә кеше хеҙмәт итә? Һеҙ беренсе булдығыҙ, әйҙәгеҙ, Нәбирә ханым, һеҙҙең яуап? Башҡортостаннан 700 меңнән артыҡ кеше яуға китә. 320-нән артыҡ әйләнеп ҡайта алмай. Афарин, дөрөҫ! Алҡыштар! Һеҙгә беренсе тәңкә.
Бөйік Ватан һугышы йылдарында республикала бөтәһе нисә хәрби часть төҙөлгән? 20. Нәбир апай һәм Сайфулла агай беренселәрдән булды. Шулай итеп, һеҙҙең яуап? 20. Әлбиттә шулай. Афарин! 20 хәрби часть төҙөлгән. Ҡайҙан беләгеҙ? Миндә Яуап. китап бар, 12 томлы Сергей Шойгу редактор Валерий Михайлович миңа председатель арасында бүләкләне шул 12 томды ауыр ул бер китап 55 килограмм тарта. Шунда вис яҙылған. Афарин, тимәк, һеҙ китап уҡырға яратаһығыҙ. Һәм тарихты беләһегеҙ. Сираттағы һорау. 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһынан нисә яугир Советтар Союзы герой исеменә лайыҡ булған? 79. Яугир. 79. Шаймуратовтыла ҡуша хәҙер 79. Шаймуратовка бирделәр. 78 герой, Советлар Союзы геройы, Шаймуратов Россия геройы. Икегеҙгә лә мәрәй булһын, әйҙәгеҙ. Афарин, һеҙгә лә беренсе мәрәй булды. Алҡыштар әйҙәгеҙ шуның өсөн. Әле генә әйткән, Рәсәй геройы, данлыҡлы генерал Миңлеғәли Шаймуратов сығышы менән ҡайһы ырыу башҡорты? Кырмыҫҡалы районынан Биштәкә ауылы. Әлбиттә, ҡайһы ырыуға ҡарай икән был ауыл? Эй. Әй ырыу тип уйлайһығыҙ инде. Әйле. Дөрөҫ, афарин! Уны хатта Салауат Юлаев менән бер нәҫелдән тип атайҙар. Афарин, батырҙар шулай бер нәҫелдән булыуы мөмкиндер инде. Ул ватанын һөйҙө, ут эсендә, уның данын, намыҫын яҡланы. Ул йығылды, ләкин башҡаларға ғүмер бирҙе, юҡҡа ауманы. Был шиғыр юлдарының авторы кем? Мына ултыра. Дөрөҫ, афарин шулай, Мәлик Харис. 60-нсы айрым бронепоезд дивизионы һәм 1292-нсе Башҡорт танкыға ҡаршы артиллерия полкы. Кемдең исемен йөрөткән? Һеҙ беренсе булдығыҙ. Салауат Юлаев исеме йөрөткән. Башҡортостан пионеры. Салауат Юлаев. Шулай түгел яуап, әйҙәгеҙ. Башҡортостан пионерымы әллә Салауат Юлаев? Салауат Юлаев. Булһын Салауат Юлаев һәм ул дөрөҫ, афарин. Мына бит китапты күп уҡығанығыҙ, хәтерегеҙҙә яҡшы, барыһын да беләһегеҙ. Һорау, сираттағы. Кем халыҡтың фронтовиктарға яҙған хатына яуап итеп, башҡорт халҡына яуап хаты поэмаһын? Мостай Кәрим. Мостай Кәрим. Афарин, Мостай Кәрим, әйҙәгеҙ, уларға бер тәңкә бирәйек. Мостай Кәрим. Һуғыш йылдарында БАССР тыл өсөн мөһим төбәккә әйләнә. Республикаға 172 предприятие, йөҙәрләгән ойошма эвакуациялана. Эшмәкәрлеге буйынса оҡшаштары берләштерелә. Эвакуацияланған халыҡтың, предприятие ойошмаларҙың күп өлөшө аҙаҡ бында тороп ҡала. Һорау. Ҡайһы ойошма Стәрлетамаҡҡа Донецк һәм Славянск ҡалаларынан күсерелә? Сода! Башҡа бик күп ойошмалар да бар. Бәлки беләһегеҙҙер, атап китәһегеҙме? Шул уҡ Өфө моторҙар эшләү берекмәһе бергә эвакуацияларына бит инде. Урмандағы янды бит инде сәрәт. Тоже Калуганан күсеп килгәннәр алар. Металлургический шулайыраҡ инде название. Металлургия комбинаты ул да эвакуациялан. Афарин, бына тарихты яҡшы беләһегеҙ, әйҙәгеҙ алҡышлайыҡ. Булманы башҡорт ҡайҙарҙа, ат эсерҙек яҙғы айҙа, ошолай тигән алыҫ ярҙарҙа. Һәм әйҙәгеҙ йырлап күрһәтегеҙ улай булғас. Булманы башҡорт ҡайҙарҙа, ат эшерҙек яҙғы айҙа, Вислау одер Дунай дигән алыҫ ярҙарҙа. Шулағыҙ. Булманы башҡорт ҡайҙарҙа, ат эшерҙек яҙғы айҙа, Вислау одер Дунай дигән яраҡ ярларҙа. Афарин! Ысынлап та был йырҙы бит бала саҡтан өйрәнәбеҙ, беләбеҙ һәм һәр ваҡыт ошо еңеү көнөндә йырлайбыҙ. Бер ҡарттың һуғышҡа китеүселәргә «Салауат кеүек һуғышығыҙ» тигән фатихаһын ишетеп, кем дә батырға һәйкәл эшләү теләге уяна? Васильев. Сысланбек Тавасиев. Афарин, Сысланбек Тавасиев, бәлки тарихын да беләһегеҙҙер. Бер ауылда ошо һүҙҙәрҙе ишетәлә, бабайҙан ишетәлә, күңеленә һалып ҡуя. Һәйкәл, әлбиттә, оҙаҡ йылдар ҡойола, уны һалыу мәшәҡәттәре лә шулай уҡ байтаҡ була. Ҡайҙа ҡуйыу тураһында ла бәхәстәр ҡуйыра. Сысланбек Тавасиев Ағиҙел яры буйында ҡуйырға тигән үҙ һүҙендә тора. Әйе, хәҙерге Аның телеүҙә прототипы Арслан Мөбәрәков.
була. Оның йорты тұрған урында қазір бар мемориал тоқта. Ленин урамында. Афарин тап шулай, алқышлайбыз. Ысынлап та ол бұл хүздерді яңлышмам Стерлибаш районында ишите поезда одатқанда яугердарды һәм ул районда кем ул Салават һәм адак ул үділә үйрәнә белеп кала мына шундай башкорт халкының милли батыры икән. Тигә дә дөрес явап кайтардыгыз һәм һезгә мәрәйләр. Афарин! Мына барыһын да тәфсирләп, матурлап һөйләп биргәнегез өчен. 1943 елдагы зур югалтудан һуң 16-нчы гвардия башкорт дивизияһы яңа көстәр менән тулыландырыла. Хәзер ул күп милләтле дивизияга әйләнә. Украинаның Чернигов калаһын азат иткән өчен 16-нчы башкорт гвардия дивизияһына почетлы Чернигов исеме бирелә, шулай бит. Черниговты азат итү хөрмәтенә нинди вакыйга була? Икегез дә баттыгыз, әйдәгез. Тыңлабыз икегез дә. Мәскәүдә иң беренче булып Салют бирәләр, 124 20 залп бирәләр. залп бирәләр. Начальник штабы белән Шаймуратов арасында скандал була, әдрәк окружениегә эләгеләр. Ничегрәк сыгырга кирәк? Без патер дип әйтәләр. Шаймуратов үзенең 2 ординарсын ала, китапта язылган, сыгып китә, кайдарак, уңайлырак безгә с боем сыгырга окружениеннән. Засадага эләгәләр дә, шунда өчөһелә мәрхүм була инде. Документлары без кала, яна җирләгәннәр, атын ашаганнар, аслык елы бит инде. Шуннан һоң хәзер инде 112-нче атлы дивизияның исеме шунда торып калала, 16-ты конный дивизияга әйләнә, теге начальник штабы яна командир булып китә. Шаймуратовты без кардык. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Алла бер хайшы памятнигилә булыр әле. Афарин, әйдәгез алкышлайык мына бик матур итеп. Әйдәгез, беләгез һәм һезгә бер тәңкә өстәйбез. Фотолагы кеше кем ул? Таныйһығыҙмы? Был кем? Һеҙҙең яҡташығыҙ. Минем якташым икән Аургазы районынан Гали Ишмирдин дигән кеше. Авиацияга нигеҙ һалыусы, күп летчиктар әҙерләүсе, Дасаф начальниги, Дасаф начальниги. летчик. Ғорурлыҡ инде бу райондың да, республиканың да. Ул әҙерләгән летчиктар 14 кеше шикелле Советтар Союзы геройы алғандар. Афарин, дөп-дөрөҫ алҡыштар. Ысынлап та был Ғали Ишмирдин, уның исеме әллә ни билдәле түгел, әммә беҙ үҙебеҙҙең кешеләрҙе белергә тейешбеҙ, Мусагариев шулай бит. укытҡан ул. Бөйөк Ватан һуғышы ваҡытында фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн нисә кеше социалистик хеҙмәт геройы исеменә лайыҡ була? 60 кеше була. 20 120 6 кеше. 6, 20. Һеҙҙең яуап дөрөҫ булды. 20 кеше. 60 кеше булһа, бик тә шәп булыр инде. Әммә 20 кеше. Афарин, ҡотлайбыҙ. Әйҙәгеҙ, алҡыштар һеҙгә мәрәй. Александр Матросов, йәғни уның исеме кем әле? Башҡортса? Шакирйан Мөхәмәтйәнов. Шакирйан Мөхәмәтйәнов, әйе. Советтар Союзы геройы. Һәм уның батырлығын нисә кеше ҡабатлай тағыла? 400 кеше. 400 кеше. Әйе, 400 кеше, икегә дөрөҫ. Шулар арасында кем бар әле беҙҙең иң Иң билдәле? барлыҡлы, әлбиттә, Миңне Ғубайҙуллин. Афарин, яҡташтарҙы белмәй булмай, шулай бит. Миңлеғәли Ғубайҙуллин. Ғубайҙуллин Әйе. бер райондашы Әйе, булараҡ та ғорурланып әйтә алам. Миңлеғәли Ғубайҙуллин шулай Ғубайҙуллин ҡабатлай. Өршәк Башҡарамал ауылынан, Миәкә районынан Миәкә. Һәм туған. уның быйыл тыуына Тууны быйыл 100 йыллығын бик ҙур итеп байрам итеп үткәрҙек. 8 март көнне туған, 21 йылдың 8 март көнне 44 йылда ошо ҙур батырлығын эшләне бит инде. 23 йәшлек кенә егет килеш һәләк була. Менә ул Һуғышта. Ғубайҙуллин тураһында беҙҙең ҙур яҙыусыбыҙ Яубай Хамматов роман яза. Туған Ул көн бик дип атала. уҡымлы әҫәр. Баймак яҙыусы. Беҙҙең Биләре. батырҙарыбыҙ тураһында башҡорт әҙәбиәтен уҡып та күпте белергә була. һәм Мәрәй һеҙгә, һеҙгә лә. Әҙһәм Әлибаев, Зариф Әминев, Хөрмәт Хөсәйенов һәм тағы ла 44 кеше ниндәй наградаға лайыҡ булған мына был шәхестәр. 3 тапҡыр орден славы. Эйе, дан ордены. Дан ордены, өсөһөнә. Тулы Тапҡыр дан ордены. дан Әйе. ордены. Орденын тулы кавалер. Кавалер. Афарин, алҡыштар һәм бындай наградаға лайыҡ булған кешеләрҙе шулай уҡ Советтар Союзы геройына ла тиңләйҙәр, шулай бит. Һәм һеҙҙең паркында исемдәре икегеҙгә лә мәрәйҙәр. Сәрнәф Хөснетдинов дигән дан ордены кавалеры белән минең бабайым бергә һуғышҡан. Ул йыш ҡына бабайым турында иҫкә алып, мына телевидениеда һөйләгәйне.
хатлашып та, хәбәрләшеп та алгайнык. Әле көндә мәрхүм инде. Әхнәф Хуснетдинов Ушалы районыннан кавалер орденов славы 3 степени әйе. Победа паркында безнең элекке стеллада 36 кеше иде. Яңа стеллалар куеп 11 фамилияны өстәдек. 47 кеше Дон орденына полный кавалер булып чыктылар. Аның инициаторы Валерий Мухаметович 2 китапта басылып сыкты яңа. Ел һайын яңынан-яңы мәгълүматлар асыла һәм әллә күпме биттәр әле билдәһәт шулай бит. Әмма без батырларыбызны онытырга тиеш түгел. Беренче турдагы азакка һорауга ла килеп еттек. Экранда карайбыз. Башкорт дворяндары нәселеннән Советтар Союзы герой исеменә лаек булган Осоусы катын-кыз. Мәргүбә Мәргүбә Сыртланова. Афарин, тап шулай Мәргүбә Сыртланова бына уның фотоһүрәте. Уның тураһында безнең зур язучыбыз Суфиян Поварисов әсәри роман язды. Был каһарман катын һуңгы елларын Казанда үткәрә. 55-нче район дип йөрөткән Кырымдагы Белогорскида Әйе. һәйкәл куелган. Юсы тора шулай бит. Ул Кырымда азат итеп Бәләбәйдә, Белогорскида, Казанда менә һәйкәл бар. Һәм һеҙҙең икегеҙгә лә мәрәйҙәр өҫтәйбеҙ. Бик яҡшы беләһегеҙ тарихты. Шулай итеп, беренсе тур тамамланды. Йола буйынса беҙ әңгәмә ҡорабыҙ. Белеүемсә, һеҙ һуғыш осоро балаһы шулай бит. Һеҙҙең бала саҡ тарихы ла бик аяныслы ғына. Әйҙәгеҙ, шул турала һөйләп китегеҙ әле беҙгә. Мин иң беренсе үҙем итеп, ошонда ултырған алтын тирмәләге ҡорҙаштарҙы, замандаштарҙы, бөйөк еңеүебеҙ, айҡанлы, тағы ла бер тапҡыр ҡотлап китер инем. Атайым һуғышҡа киткәндә 7 айлыҡ булып ҡорһаҡта ҡалғанмын. Ул 41 йыл фронтҡа алынған. Мен 42-нче йылды 15-нче ғинуарында донъяға килгәнмен. Хатта былай тип яҙған юлдарын әсәйем хәтерләй торғайны. Яу һуғыш бик ҡаты бара, ҡайтып булмаҫ ахыры тип яҙған. Аны цензуралар нисек үткәргәндер, башҡортса белмәгәннәрҙер инде. Атайым Мәдәрис Фәттах улын мин бөгөн тағы бер иҫкә алып, уның хөрмәтенә бер шиғырымды уҡыуҙан башлап китәйем әле. Атай тауышы. Мин тыуған йыл атай яуҙа үлгән. Һуңғы хатта яҙған шул йылды ҡайта алһам әгәр илкәйемә, туйлар инем тиеп улымды. Ниҙәр генә тағы яҙғандыр ул, әйтә алмайым бер ни ул хаҡта. Киткән аҡҡош күк юғалған шул, атай төҫө булыр ул хатта. Әммә шуны беләм, киткәндәрҙең өмөттәре ҡала был ерҙә. Йөрәк түрҙәрендә һаҡлап уны дауам итә яңы ғүмерҙәр. Шыуыша әле дошман был донъяла, бәхетеңә һинең көнләшеп, тир түгәһе генә урынға һин, бәйгеләрҙә бары көрәшеп, ҡан ҡойорһоң, әгәр ғафил булһаң. Уяулыҡта донъя яҙмышы, йылдар төпкөлөнән яңрап шулай. Ишетелә атай тауышы. Афарин, ҙур рәхмәт һеҙгә. Белеүегеҙсә, Зөлфиә ханым, һеҙҙең дә ғаиләне һуғыш афәте урап үтмәгән. Ҡыҙыҡлы тарих бар. Илебезнең ғорурланып сөйләрлек батыр уллары, шул улларны тәрбиәләгән аналары бар. Менә шуларның берсе безнең Бүздәк районы Кәпәй-Ҡобау ауылынан Майкамал Ғабдрахман ҡызы Латипова. Ул 10 бала тәрбиәләгән, 8 ул һәм 2 ҡыз тәрбиәләп үстергән. Суғыш башланыу белән аның 8 улы да фронтҡа китә. Һәм шушы егетләр фронтның алғы сызығында ҡанға ҡан, үлемгә үлем килеп алышҡа ташлана. Һәм 6 ҡаһарман Мөхәммәт Сафа, Мөхәммәт Закир, Мөхәммәт Ша, Ғайнел Ғилем, Фәтхил Ғилем, Ҡәнзел Ғилем суғыш яланында ятып ҡалалар. Бары тик 2 улы ғына аларның ҡайта ала туған яҡларына, Кәшфел Ғилем һәм Мөхәммәтжан. Кәшфел Ғилем алған яраларынан тиздән вафат була. Ә инде Мөхәммәтжан, минем тормош иптәшемнең әтисе, ул
89 яшенә кадәр снаряд ярышчыгын үзенең үпкәсендә йөртә. Һәм 2010 елда инде ул да авыр ширдән вафат булды. 1995 елның 9 майында Майкамал Латыпованың исемен мәңгеләштерү нигезеннән Кәпей-Кубау мәктәбе алдына стела куелды. Укытучылар һәр вакыт тәртиптә тотабыз. Якынлашып килгән җиңү бәйрәмен барлык ветераннар да исән-сау каршыласыннар иде. Аларга озын гомер, сәламәтлек, тыныч картлык телим. Дөньяларыбыз имин, күгебез аяз булсын. Батыр улдар үстергән каһарман әсәр тураһында безнең язучыбыз Бары Нугманов «Кайдаш кыйссаһы» дигән бик һәйбәт роман язды. Һәр ветерандар советы агзаһы һәм әлбәттә якташларыгызның исемен мәңгеләштерү буенча эшләр башкараһыгыз бит инде. Безнең Архангель районынан Бөек Ватан һугышына 9000-дән артык кеше ибәрелгән. Уларның 4000-дән ашуы кире тыуган яктарына әйләнеп кайта алмаган, яу яландарында баштарын һалган. 4 якташыбызга Советтар Союзы геройы исеме бирелгән. Уларды әйтеп китәем, Иван Иванович Пстыга, ул авиация маршалы, Бөек Ватан һугышы осорында ул 100-дән ашу хәрби усуш яһаган. Һугышты ул Берлин калаһында тамамлай. Икенче безнең билдәле кешебез генерал-майор Алексей Киселев. Ул да шулай зур батырлыктар күрһәткән, курслар тамамлап, хәрби академия тамамлап, гомеренең һуңгы көненә тиклем Мәскәү калаһында яшәй, туган ягын онытмай кайтып йөрөй. Артабан безнең полковник Антипин Кызылъедем авылында туып үскән. Ул да осусы, ул Свердловск калаһында укып сыккан була. Һугышка тиклем уларның хәрби белеме булганга күрә, улар һугыш вакытында хәрби усуш яһайлар. 4нче героебыз шулай ук Сухополь авылында 1919 елда туган, ул Саевич Тимофей Александрович. Бөтәһе 157 хәрби усуш яһай. Полковник Сейфулла Хабиров үзенчәлекле урын биләй. 112нче башкорт кавалерия дивизия артиллерия миномет полкы командиры булып хезмәт итә. Һугыш тамамлануга уның күкрәген 9 орден биләй. Гыйбадулла Бикбулатов, Миңнегали Михранов, Касим Юлмөхәмәтов, Зәйнетдин Искәндәров, Әхмәткәрәй Тимербаев, Кинягол Кужахмәтов һәм башка бик күптәр ошо Сайфулла Хабиров менән янәшә көрәшәләр. Бөек җиңүнең 65 еллыгын билдәләгән осырда район үзәгендәге мәдәният һарае эргәһендәге паркта ошо 4 героебызга бюст асылды. Уны зур тантана итеп үткәрдек. Инде был Сайфулла Хабировка үзебезнең Абдан авылында мәктәп ихатаһында урынлашкан обелиск алдына бюст асылды. Бөек Ватан һугышында катнашкан һәрбер солдаттың хезмәт тотулыгы менән баһаланып бетмәгән. Ләкин уларның һәр кайһыһы бүгенге көндә ысын мәгънәһендә геройга тиң. Архангельга ингән ердә улар турында зур мәгълүмат язылып торһа, барыһы ла беләсәк һәм әлбәттә безнең өчен бу олы зур горурлык. Шулай бит. Хөрмәтле уенчылар, әйдәгез алкышлап үтәйек шуны. Һәм без әңгәмәне тамамлагас, мәрәйдәрде исәпләйбез. Һеҙҙең команда 1, 2, 3, 8, 9, 10, афарин. 10 мәрәйгә ия булдылар. Хәҙер һеҙҙекен исәпләйбез. 1, 2, 11, 12, 13, афарин. Хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле уенсылар, ҡунаҡтар, беҙҙе Тамыр балалар студияһы ҡотларға килгән. Әйҙәгеҙ, уларҙың сығыштарын ҡарайыҡ. Ел-ерәнем егетемде еткәр ел етмәс ергә, яланда түгел яудала леликә булдыҡ бергә. Менгән атың, ун ҡанатың, һин
Әйдәгез, афарин тағы бірді таматарға алқышлайық. Бик матур сығыш болды бұл ерді біз бітәбізді біләбіз әлбетті. Біргелешіп, ерлап, бейішіп ұлтырдық. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» «Лайфстайл-центр». Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Башкортостан юлдаш телевидениеһендә алтын тирмә тапшыруын карайһығыз, без икенче турды башлайбыз. Бүгенге безнең уен әлбәттә бөек еңүгә арналган һәм кунактарыбыз да ошы бөек еңүгә бәйле. Бөек Ватан һугышы тарихын өйрәнгән кешеләр. Әйдәгез, тагы ла бер-беребезне сәламләп үтәйек әле. Шулай итеп, әйдәгез, һезнең командадан башлайык, Хәсән агай. Һездә әдәрәк мәрәй булгас, һәм һезнең тема беренче Әдәбият булын. Әйдәгез, әдәбияттан башлайбыз. Кайһы башкорт язучысы 1944 елда Карпат армыттарындагы тотыш бер авылдан яңгыды калган бер баланы үлемдән коткара. Һәм бында варианттар тәкъдим ителә. Сәлах Кулибай. Сәлах Кулибай бар, Баязит Бекбай, Мостай Кәрим, Мазһар Абдуллин һәм һезнең Сәлах Кулибай. Дөп-дөрес, Сәлах Кулибай. Ул һугыштан үҙлә икән кайта шулай бит. Өс мәрәй һеҙгә, афарин. Һеҙ ниндәй вариант һайлайһығыҙ? Әйдә, Өфе минең башҡалам булған. Өфөнөң Ленин урамындағы главпочтам бинаһы ниндәй тарихи әһәмиәткә ия? Мына ул бина фотоһы һәм варианттар. Украинанан эвакуацияланган ғилми академия урынлашҡан. Коминтерн ағзалары эшләгән һәм йәшәгән йорт. Өсөнсө вариант эвакуацияланып килгән витамин заводы урынлашҡан яки Коминтерн радиовышкаһы урынлашҡан. Академия наук була, витамин завод була, Коминтернда була, интернационал. Барыһы ла беҙҙең Өфөлә була әлбиттә, әммә мына ошо бинала. Анда академия наук булған, академия наук. Коминтерн Һәр Коминтерн тип. Һеҙ бер команда булғас, бер фекергә килегеҙ, әңгәмәләшегеҙ, бер фекергә килегеҙ. Бер, ике. 4-нче Коминтерн радиовышкасы тапшырыуҙар алып барған фашистларға ҡаршы. Ысынлап та, Коминтерн радиовышкаһы урынлашҡан бина был. Коминтерн яки Коммунистик интернационалдың башҡарма комитеты ағзалары фашизмға ҡаршы көрәш агитацияһы менән көндә 18 телдә радио тапшырыу эшләп эфирға сығара. Был бина тиҙ арала ошо маҡсатта төҙөлә. Сигналы хатта Америкаға барып еткән радиовышканы Гитлер үҙе юҡ итергә хыялланған имеш. Һәм һеҙгә өс мәррәй. Алҡышлайбыҙ, әйҙәгеҙ, афарин. 1, 2, 3. Халыҡ ижады. Кем 1944 елда Башҡорт кавалерия дивизияһы һалдаттарының ижадын туплап, фронт фольклоры тигән йыйынты ғәҙерләп сығара. Беҙҙең һорау, беҙҙең һорау. Кирей Мәргән. Кирей Мәргән беҙҙең һорау. Беҙҙе лә уҡытты. Хәҙер варианттарҙы тыңлайыҡ. Менән шөғөлләнде. Менә мин уға легендалар, үҙебеҙҙең райондың легендаларын дейіп килтереп тапшырҙым. Айырым легендалар китабын баттырып сығарҙы. Али Карнай, Кирей Мәргән бар, Мөхәммәд Шабуранғолов, Баязит Бекбай. Шулай итеп, һеҙҙең яуап Кирей Мәргән булды, шулай бит. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ, афарин. Һуғыштан ҡайтҡас, ысынлап та фольклор йыйыу менән шөғөлләнә. Һәм һеҙгә лә өс мәррәй. Мәҙәниәт бар, тәбиғәт, тарих, спорт. Таһир Кусимов 1937 йылда Мәскәүҙә һәр ваҡыт беренселекте алып килгән казак Иван Бушты ниндәй ярышта еңеп Ҡыҙыл армия буйынса беренселекте яулай? Варианттар: көрәш, джигитовка, ат бәйгеһе яки мәргәнлек. Джигитовка. Жигитовка. Ага, нисек улайтып уйлайһығыҙ джигитовка тип? Кавалерист. Он кавалерист, полка. Әлбиттә, шулай дөрөҫ, ысынлап та джигитовка, йәғни һыбай йөрөү оҫталығы. Афарин, алҡыштар һеҙгә. Әйҙә, мәҙәниәтте ҡарайыҡ. Мәҙәниәт. 1942 йылдың октябрь аҙағында Сталинград өсөн алыш башланыр алдынан Башҡорт кавалерия дивизияһына Башҡортостан делегацияһы бара.
Яугирдәргә халыктан наказ, бүләктәр тапшырыла, тауган ердән сәлам, якташлар менән очрашу, йыр-моң кавалеристларның күңелен күтәрә. Һорау экранда булыр. Делегация составына кем инмәй? Ул үзе һугышта булып яраланып кайткан булган. Гатиклем. Һәм варианттар Фәйзи Гаскәров, Хөсәйн Бәдәр Әхмәтов. Йосупова, Хөсәйн Әхмәтов яки Захир Исмәгыйлов. Хөсәйн Әхмәтов. Әнә Фәйзи уйлашыгыз Гаскәров. инде. Фәйзи Кем Гаскәров. ул? Hüseyin Ahmetov, Zahir İsmailov, ular frontta bulmay. Bulga Feyzi Askerov bulgandır ki uyleyim min. Bezer Yusupova, Хөсәйн Әхмәтов фронтта була ул. Zahir İsmailov inmey. Инмәй кала. İnmey kala. Яраланып кайткан була һугыштан. Шуга ул инмәй кала. Фәйзи Гаскәров дип уйлыйм мин. Feyzi Askerov diyeyim min. Зөлфия ханым кем тиң? Мин Хөсәйн Әхмәтов димен. Һәм Хөсәйн Әхмәтов. шулай итеп Хөсәйн Әхмәтовты кабул итәбез. Хәсән ага шулаймы? Ya. Булган ул, булган. Булды. Композитор Хөсәйн Әхмәтов үз теләге менән фронтка китә һәм истребитель батальонында хезмәт итә. Мәскәү өчен алышта катнаша, әмма һаулыгына сарай сәбәпле 1942 елда хезмәттән бушатыла. Ярай, Һәм рәхмәт. дөрес җавап кайтардыгыз. Афарин. Bunu bilip kaytılar iken. Фән. Фән булсын. Әйдәгез, фән. 112-нче Башкорт артлы дивизияһының полк комиссары булып яу юлы үткән Сәгыйд Рәхмәт улы Әлибаев һугыштан һуң республикала ниндәй зур вазифа биләй? Күрешкәнем бар, мин оның белән интернетта укыганда, һугыштан һуң Красина 34 безгә килде, министр образования бул, оҙон кеше ине. Афарин. Min üstlük ayıp bitireyim. Әйдәгез, Хәсән ага. Sait Alibayev ol Tahir Kusimov polkında komiser bula. Şundan min Ağdil jurnalı redaksiyasında işleyen usturda Sait Alibayev'ın gündelikleri kildi. Min ularda işkertip poşerki eden tanığı hazine. Huş vakitinde yazıp bargan indi. Uruk kala. Şularda retke kiltirip, kabattadı, korap çıkıp, redaktorlap, müharrirlep indi. Ağdil jurnalında batılıp sıktı. Рәхмәт, хәтирәләрегез. Әһезгә өс мәрәйтер 2 өс. Tarih bulhun indi. Әйдәгез, тарих булһын. Бөек ватан һугышы вакытында БССРда яшәүселәр йыйган аксага төҙөлгән 4 танк колоннаһы һәм 4 эскадрилья оҙатыла. Танк колоннаһы нисек аталган? Башкортостан пионері тип мен де шулай ойлаймын. Һәм Мин дә. Нәсия апай, һеҙ килешәһегеҙ? Шулай итеп, Башкортостан пионеры һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ, афарин. Тағы ла МОПР-ның Башкортостан ойошмаһы, Башкортостан Осавиахимы, Башкортостан уҡытыусыһы тигән танк колонналарла ебәрелгән була. Һеҙгә тәбиғәт ҡалды инде. Бөйөк ватан һуғышы тарихында берҙән-бер медаль алған һәм һәйкәл ҡуйылған аттың ҡушаматы варианттарны тыңлайыҡ. Орлик, Ласточка, Рыжуха яки Гулливер. Аны яҙалары. Сөнки аны безнең ауылдан күп ат киткән. Нишләп ат белән ҡайтманың тигән, потому что аларҙың атларын 112-нче дивизияның мәсе комбинатҡа оҙатҡаннар да, был һалдат, мин үҙем ошо ат белән килдем, ошо ат белән ҡайтам тип алып ҡайтҡан ул атты. Һәм ул аттың ҡушаматы? Ласточка. Дөрөҫ, афарин, шулай. Кереш дигән атыбыҙға Миәкә районынан Исәнсау йөрөп ҡайтып, оҙаҡ йыллар шунда булғанға, Илсуғыл ауылынан киткән ул. Илсуғыл ауылы кешеләре бөгөнгө көндә аңа һәйкәл ҡуйырға әҙерләнеп йөрөйбөҙ. Уның турала кинола төшөргән беҙҙең режиссер Вилюра Иҫәндәүләтованың «Толпар атым, уң ҡанатым» тигән фильмы ла бар. Афарин, һеҙгә өс мәрәйтер 2 өс. Шулай итеп, хөрмәтле уйынсылар, икенсе турҙа аҙағына яҡынлашты. Хәҙер һеҙҙең команда менән аралашайыҡ. Әйҙәгеҙ, Сәйфулла ағай, һеҙҙән башлайыҡ. Белеүемсә, һеҙ быйыл сентябрҙә 90 йәшегеҙҙе билдәләйегеҙ, шулай бит. Сәйфулла ағай, улай булғас, быйыл бит инде Бөйөк ватан һуғышы башланыуға 2 йыл. Һеҙ ошо осорҙо хәтерләйһегеҙҙер, әйме? Безнең район тимер юл эсендә ята бит инде. Шул тимер юл эсендә ятыу ярдәм иткәндер инде Башҡортостан хөкүмәтенә. Калуганан 17 августта снарядлар эшләй торган завод күсеп килә. Рабочийлары белән, станоклары белән. Ана шул заводта
Хугыш жылы 900 кеше эшләгән. Военныйларда эшләгән, военноимнарда. Снарядлар сыгырган 15 миллион 250 мең снаряд. Ул бик данлыклы войсковая часть. Менә Кызганска каршы хәзер ул войсковая часть бетте. Авылда эш юк кешегә. Безнең Игелендә 4 полк формировать ителгән. Ана шул полктың солдатларын формировать иткән, өйрәтергә кирәк, ашатырга кирәк. Решение сыграннар обкомдан, райкомдан, Хорап та тормай, һин 3 кеше керетәһең, солдатты, һин 2 кеше керетәһең, продукты бирәбез, утын бирәбез, менә шайтып квартирала яшәгәннәр. Килделәр исән һаулары. Мин ошында кунып йөренем, ошында кунып йөренем. Шанһың Алатыркала конганнарына директор совхоза Игелендә һауган күп бит инде. Һәр берһенә 3 килограмм һауган биреп, шатланып кайтып киттеләр инде. Шуннан һуң бездә 7 герой бар, Советтар Союзы геройы. Анискин, Силантьев, Вакульский, Шишков, Пономарев и Бессенный. Шулар араһынан Еремеев дигән летчик беренчеләрдән булып Подмосковьега һугыш барганда таран применил. Ул Виктор Талаихин түгел дип әйтәләр инде. Буны Еремеев беренче булып протаранил, немецкий халык койрыгын. Һәр бер школда музейлар бар. Укытучылар киткән һугышка. Ана шул музейда барыһының да исемлекләре бар. Менә быел бер бик зур мероприятие үткәрдек. Помним, чтим и гордимся. Летчикларның туганнары килде. Менә шуларды йыеп, укучылар, родительләре килеп, концерт, родительләр илап утырдылар. Буш елына килгәндә инде 2 агай минем һугышта үлде. При форсировании Днепра. Атай мәрхүм карт, без 6 бала. Яшерин батырын түгел, Юмырын да ашарга туры килде һугыш елы. Шанһың башак ия тургайны яз көне. Ана шул башакты йыеп алып кайтабыз да, буйдайга алыштырып ашай тургайнык. Менә шулай хәлләр. Бик матур итеп тәфсирләп биргәнгә зур рәхмәт һәргә Сайфулла агай. Нәбирә ханым, әйдәгез һәргә күсәйек. Миякә бит инде шулай ук батырдарга бай ер. Безнең райондан һугышка 11652 кеше китте дип һанала. 4400-дән артыгы әйләнеп кайта алмайдар. Районда 3 героебыз бар. Бере Абдуллин дигән героебыз, Мансур Идиятович. Берсе Максим Иван Васильевич летчик, Абдуллин артиллерист. И бере бит инде бөтен республика белгән Мингали Губайдуллиныбыз. 3 героебызның да исемен мәктәпләр йөртә. Быел әйтеп үтүемсә 100 еллыгын байрам иттек Губайдуллинның бик зур итеп. Валерий Мөхәммәтович та безгә килде. Яңрак парк асылды. Ул паркка Галянур Бухараев дигән якташыбызның исемен бирдек. Муса Ялилчеләр оешмасында була, Пленга эләккәннән һуң 25 август 44 елда Ялилчеләр белән бергә язаланып үтерелә. Бер генә һугыш ветераныбыз калды, Пашина Феодосия Митрофановна, ул апайыбыз шәбәле ул. Безнең патриотик хәрәкәт иткән оешмабыз бар. Етәкчесе Нафиков Вилсур Марат улы. Бик күп һугыш үткән җирләрдә булып кайтып, раскопкалар эшләп, исемнәре билгесез булган райондашларыбызның исемнәрен табып, обелискаларга исемнәрен яздырып кайталар. Шунда барган бер егетебез дә үзенең картатаһының исемен табып кайткан. Фидан исемле егетебез. Рәхмәт, афарин, шундай матур эш алып барганыгыз өчен. Хәзер инде Валерий Мөхәммәтович, әйдәгез. Һәр республика ветерандар советы рәисе буларак, ветерандар елдан-ел кәмей әдәя бара. Әле күпме ветеран бездә исәпләнә? Мин беренчедән әйтер идем, менә безнең председательләр бөтен 70 районда, шәһәрдә безнең оешмабыз бар. Председательләр менә минем белән янәшә утыралар, бөтенесе дә шундый матур, шибәр, күп эшлиләр. Мин әйтер идем, организационный комитет булды бит инде. Ради Фаритовичка миңа сүз биргәч, мин әйттем, Ради Фаритович, безгә геройлар китабын яңадан карарга кирәк, өстәргә кирәк. Ул рөхсәт биргәч, карый башладык. Без бит гел әйтә идек, безнең 278 герой бар инде, Советлар Союзы герое дип, эзли башлагач, карый башлагач, безнең бүгенгә 299 Советлар Союзы герое Башкортстанда туып, үсеп, олар читтән килгән геройлар яшәгән,
хезмәт иткән Башкортстанда шул геройлар 299. 47 тулы кавалерлар, 3 орденлы, и 30 безнең Россия геройлары бар. Алар арасында 6 кеше батырлыклары өчен Россия герое исемен бирелгән. Мин әйтер идем закон турында. Кем 22 июньдан 1927 елдан 3 сентябрьгә 1945 елга хәтле туган балалар, алар бөтенесе дә сугыш балалары була бит инде. Хәзер бит инде удостоверение һәрберсенә танытма бирәчәкләр. Без бергәләшеп эшлибез инде. Без иһә икенче турда йомгаклайбыз. Бераз тәнәфестән һуң мәрәйләрде һанарбыз һәм кем еңүсе икәнен белербез. Безнең менән бергә калыгыз. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле тамашачылар, һез алтын тирмә тапшыруын карайһыгыз. Икенче турда йомгакланык һәм тәңкәләрде һанарга вакыт җитте. Күп кенә күренә. 1, 2, 21, 22. Афарин! Эзеке күпме икән? Хатта ускала һыймай түгелме? 1, 2, 3, 4, 22, 23, 24, 25. Афарин! Тәңкәләр ханы буенча һез егәүсе, әмма безнең ойында бер дә еңелүсе юк, чөнки бүген бездә шундай зур, матур, сарайда бөек еңү көне. Шулай итеп, хөрмәтле катнашучылар, бездән дә һезгә бүләктәр бар. Уларны безнең багышларыбыз тәкъдим иткән Серафимский каз мамагы фабрикаһыннан мендәрдәр һезгә. Әйдәгез алкышлап китәйек, афарин. Башкорт энциклопедияһыннан китаптар, китап нәшриятыннан китаптар һәм Юлдаш радиоһыннан аудио йөнтык һәм шулай ук китап. Ихлас күңелдән кабул итеп алыгыз. Ә без иһә бүгенге тапшыруды йомгаклайбыз һәм тагы ла берде хөрмәтле тамашачылар, һезне бөек еңү көне менән котлайбыз. Киләһе очрашканга тиклем сау булыгыз.